Selamat datang ke YT Zen Channel, klik butang like, subscribe dan notification untuk terus mengikuti video-video kami di masa akan datang. Kali ini, kita berbicara tentang katak. Katak mempunyai sejarah fosil yang panjang, dengan Triadobatrachus macynoti Trias awal dikenali sebagai katak paling awal. Seperti amfibi pada umumnya, Anurans cenderung mempunyai kulit yang tidak telap, tanpa kelembapan, tetap lembab oleh banyak kelenjar mukus, yang memungkinkan pernafasan kulit yang banyak. Katak mempunyai ciri lokomotori yang sangat khusus yang menjadikannya dapat dikenali dengan serta-merta. Yang paling jelas mungkin adalah bahwa badannya kaku, pendek, dan lebar, anggota belakangnya panjang dan, biasa walaupun tidak secara eksklusif, digunakan untuk melompat, dan ekornya tidak ada. Pada ciri terakhir, kumpulan ini memiliki namanya, Anuran berasal dari kata Yunani kuno yang bermaksud, tanpa, dan, ekor, oura. Pengkhususan ini, antara lain, memberikan bukti yang cukup besar mengenai risiko yang terlibat dalam melihat vertebrata hidup sebagai primitif atau entah bagaimana antara kelas vertebrata yang lain. Mereka, dan amfibia lain, sebenarnya adalah tetrapod yang sangat berasal. Anurans adalah amfibia yang paling berjaya, termasuk lebih daripada 5.200 spesies dan merangkumi hampir 90% daripada semua amfibia, Frost et al. 2006, yang tinggal di semua benua kecuali Antartika. Mereka telah berubah menjadi pelbagai jenis ekologi dan sangat berbeza. Anurans umumnya mempunyai berudu air atau tahap larva dan mengalami metamorfosis untuk menghasilkan bentuk dewasa yang sangat berbeza, tetapi strategi pembiakan yang berbeza telah berkembang. Sebilangan, seperti beberapa anggota Pipidae, sekelompok katak akuatik khusus, menghasilkan telur yang berkembang secara langsung menjadi katak remaja, sedangkan pipit lain mempunyai larva akuatik. Beberapa spesies Nectophrinoides Bufonidae, kodok sejati adalah Viviparous, dan di Gastrodeca Hylidae, katak remaja berkembang secara langsung di kantung pada kulit wanita. Pada spesies Rhinoderma darwini, Rhinodermatidae, berudu melengkapkan perkembangannya dalam kantung suara lelaki. Melompat, menggunakan anggota belakang yang panjang, adalah tingkah laku lokomotori katak stereotype. Sekali lagi, terdapat pengkhususan yang cukup besar di kalangan Anurans dalam hal ini. Sebagai contoh, pipit adalah katak akuatik khusus dengan kaki berselaput yang digunakan untuk penggerak melalui air. Beberapa Cletmis Centrolenidae, Hylidae, Rhacoporidae, merangkumi katak arboreal, yang dapat bergerak dengan berjalan kaki atau mendaki 4 segi serta dengan melompat. Hemisotidae termasuk katak yang menggali kepala, tingkah laku yang dicerminkan oleh tengkorak mereka yang sangat besar. Beberapa katak darat cenderung melompat atau berjalan daripada melompat, seperti Bufonidae, yang cenderung mempunyai badan yang berat atau kuat dengan kaki yang agak pendek. Walaupun katak biasanya digunakan dalam kursus pemotongan vertebrata, perlu diingat bahwa, sebagai vertebrata, mereka bullfrog adalah pemangsa. Mereka biasanya memakan ular, cacing, serangga, krustasea, katak, berudu, dan telur air ikan, katak, serangga, atau salamander. Mereka kanibalistik dan tidak akan teragak-agak untuk makan jenis mereka sendiri. Terdapat juga beberapa kes yang dilaporkan mengenai bullfrogs pemukul kelelawar. Berudu bullfrog kebanyakannya merumput pada tumbuhan akuatik. Manusia memburu bullfrogs untuk kaki katak, tetapi mereka mempunyai musim memburu yang terhad di kebanyakan negeri. Bullfrog juga dimakan oleh pelbagai jenis hewan lain, bergantung pada wilayahnya. Ini termasuk bangau, seperti bangau biru yang hebat dan kuntul, kura-kura, ular air, rakun, dan kingfishers. Sebilangan besar ikan tidak suka makan berudu nangka karena rasanya yang tidak diingini. Panggilan bullfrog lelaki mempunyai frekuensi rendah dan dapat didengar selama lebih dari 1 kilometer. Suara itu sering digambarkan sebagai juk orum, yang gemuruh rendah. Bullfrogs juga mempunyai penglihatan dan getaran deria yang baik. Katak bullfrog ini dapat melompat jarak 10 kali panjang badannya karena kemampuan mengaktifkan unit kontraktil otot sebelum pemanjangan otot plantaris. Dalam proses ini, kontraksi sarkerik menghasilkan ketegangan dalam struktur elastik seperti tendon, yang seterusnya menangkap tenaga yang dihasilkan oleh regangan. Ini kemudiannya dilepaskan ketika plantaris secara aktif meregangkan badan semasa melompat, menambah tenaga yang dihasilkan oleh tindakan otot sahaja, sehingga menghasilkan kekuatan supramaksimal yang memungkinkan bullfrog melompat jauh. Oleh itu,
Mekanisme penangkapan bergantung pada struktur elastik yang bertindak sebagai penguat daya otot dan kemampuannya untuk menyerap tenaga regangan elastik dan mengekalkannya untuk pelepasan letupan kemudian semasa melompat. Fakta bahwa mekanisme penangkapan bergantung pada struktur elastik yang digunakan sebagai penguat daya menyiratkan serangkaian keadaan yang sangat sesuai untuk bullfrog. Rakaman sonomikometri dan elektromiografi otot plantaris menguatkan hubungan antara kehadiran unit otot tendon dan penurunan GER berubah. 45. Dengan memberikan output kerja tambahan melalui gandingan tenaga regangan elastik, struktur elastik melepaskan otot dari keperluan pemendekan pada laju yang sebaliknya akan menghalang jumlah daya yang dihasilkan, sehingga besarnya output daya. Ini juga dibantu oleh penurunan roda gigi, yang memungkinkan bullfrog menghasilkan kecepatan pergerakan yang diinginkan dengan melepaskan plantaris dari kecepatan pemendekan yang berat, mencapai laju yang diinginkan oleh kontraksi yang lebih perlahan dan kuat. Seperti dalam unjuran lidah balistiknya, struktur elastik pada otot plantaris juga memberikan kebebasan termal. Output daya puncak yang tinggi dan kecekapan mekanikal katak ketinggian tinggi dari genera Gila, Elaterodactylus, Colostetus, dan Atelopus, yang mencapainya pada suhu serendah 5 derajat Celcius, tidak berbeza secara statistik daripada yang dicapai oleh katak tropika bufo pada suhu 35 derajat C. Sekian perkongsian kita kali ini, terima kasih dari YTZen TV. Kerana menonton, jumpa lagi di rancangan yang akan datang.